Partidu Demokrátiku, PD, promete sei hadi'a asrama no fó osan transporte ba estudante sira ne'ebé estuda iha Dili laran bainhira kaer ukun. Prezidente Komisaun Polítika Nasionál, CPN, Partidu Demokrátiku, PD, Adriano do Nascimento Loromau, ba militante no simpatizante sira, bainhira hala'o komísiu iha munisípiu Baucau, sábadu loron 29 fulan Abríl tinan ne'e. Adriano do Nascimento informa, iha asrama ne'e sei akumula estudante sira ne'ebé mai husi área rurál, inklui fasilita mós fundus hodi selu transporte públiku bainhira ba eskola. Ita sei hadi'a infraestrutura, ita sei harii biblioteka, ita sei harii asrama. Asrama ba estudante sira ne'ebé dook, maibé eskola iha Baucau, eskola iha Dili, sira hela iha ne'ebá. Fasilita mós transporte públiku ba sira. Nune'e povu Maubere nia oan bele sai matenek. Se kuandu ita la eskola, hanesan ohin ha'u-nia kompañeiru ida husi movimentu hatete, ema bele utiliza ita nafatin. Ida seluk, kompañeiru no kompañeira sira. Ita ko'alia kona-ba polítika, ita ko'alia kona-ba ema, ita mós tenke ko'alia kona-ba osan. Ita ko'alia kona-ba osan, ne'e ita ko'alia kona-ba polítika Partidu Demokrátiku nian para dezenvolve ekonomia da nasaun. Durante ne'e ita hotu hakilar, ita hotu sente katak ita-nia produtu lokál seidauk iha folin ho di'ak, ita-nia kbiit kompra seidauk di'ak, indústria la iha, servisu fatin la iha. Tanba ne'e mak se kuandu Partidu Demokrátiku mak manán, ita sei fó prioridade hodi hatuur indústria ki'ik, médiu no boot iha fatin-fatin. Baucau iha simente, iha fatuk magnéziu, iha osan-mean, osan-mutin. Buat hirak-ne'e hotu, ne'e ita iha brani, kbiit, morál, polítika para atu dezenvolve ita-nia rikusoin sira ne'ebé toba hela iha rai ida-ne'e. Tanba tuir nia, polítika ne'e ko'alia kona-ba ema, fundu no Partidu PD iha programa ba edukasaun nian, oinsá maka bele dezenvolve edukasaun ba nasaun ida-ne'e. Entretantu, komísiu iha munisípiu Baucau ne'e hetan superviziona husi Sekretariadu Administrasaun Eleitorál, STAE, Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, no hetan mós seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Baucau. No komísiu loron dahaat iha Baucau ne'e partisipa másimu husi militante no simpatizante Partidu PD nian ne'ebé mai husi postu administrativu lima, hanesan postu Venilale, Vemasi, Quelicai, Laga, inklui postu Baucau Vila. Husi Baucau, reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.